Kemuni motto maijjé dui din age, kailla no foru, aijja de asé, Kiyauththom maijjé, maijjé. Tinbar hamla, tinbar hamla maijjé, 15 bom maijjé ngor. Ere asé ki? Nefidottu Min Aung Hlaing or order. Arkanor maijjé tuáñra zomin no rakíba de zali félo. Endilla order diyé de. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 11 tarík, 1 mac, 2025. Aijja yó házir óilam onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí aziyar hóbor ekkána kúcir míkkama hóbor dóil. Bangladecór muhájer kemor mazé yó añára Ruáingga ókkol héndilla arekbar ekkána gorí miting goijjé dé, héndilla waz sára diyé dé, héçe kessú Ruáinggar jihátor babote boyan goijjé, beci kúci laiggé. Yíanor babote onoráre kessú hotá hoiyúm. Kulhal mili hotá hoiyúm dé aziya Arkanor mazé, Arkan muúmikká hondilla óibo, ehónor hálot hondilla solér, Mogor torfóttun hondilla elan ókkol gorér, yían onorár muúntu aziya zanaiyúm. Tóile Arkanor mazé onorá fúnor, yíanottún mac 2 mac lóti ódde Moge 14wán thónore kobza gorí félaiyé, ar tinnán thón asé dé taráttu lóti, hénke bar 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 tará elan gorér, bidiyó bilamar fós ókkol lekér. Tóile iínolla bóli Bormár hókumote ki hoiyé yala? Bormár hókumote hotá híinor juab diyé dé, Arkan hoóde híanor mazé re kempeni zennán asé, híanor mazé noótigile híanottú Mog zati ibá dhágo foribó, noóile Mog zati hoóde híba ekzonóddo Arkanor zobinor mazé notáka foribó. Sáf gorí fúra de félaibo, Arkanor midiyóddon sái gorí félaibo. Eén óile añára Ruáinggattú yó becar hom kessú úñciyari táka foribó. Tóile etará ki militariye zendilla hoiyé ki héndilla goríbo? Náki dóñk diyé dé? Yá añáráttu zana noforér, zana foillé onoráre Mogor torfóttun fós leikké dé, endilla ekkán hóbor fúnaiyum. Onorá zano, giyó dé hailla eddinor agor din, ekkán thónor mazé, ek cong nima hoói thón asé dé híanor mazé mari fúra de félaiyé, Mogor gór ókkol, duan ókkol, bazar ókkol, ar Ruáingga moijjé, e Mog ó moijjé fúañti. Cót cót, cót cót moijjé. Tóile aziya 11 taríkor din, zennán Cokto thón asé, añárar ekkán addoijja thón. Cokto héen goillé añára bicí muhábbot gorí, añárar Arkanor bútore ekkán héndilla muhábbotor thón yían. Híanoré aziya mari keéngorí félaiyé? Dúni félaiyé. 15wá bom maijjé, héen goddé 15wá. Iín aññí hoóidde noó, ze fiça háiye te hoódde. Yáni Moge hoódde, Moge hoódde, militari hoódde háwaiya hamla gorí, añárar Mogor fara ókkol, Mog ókkol bicí mari félaiyé. Ek dinor mazé tin thaim maijjé hoódde aijja 15wá bom maijjé. Tóile etará fós leikké dé hían onorár muúntu aññí tulí dóijjum. Añárar murubbi, onorá fottí ezzonor foriso, murubbi Abu Majed sábe hotágan, e fós yíanor babote kessú hotá hoiyé, aññí onoráre Abu Majed sábor hotágan loicó, fós yían loicó dhákottú di onoráre ekkána gorí fúnai. Tóile onoráttu hámaka fúna foribó. Abu Majed sábe muthé fós yían loi hoiyé dé oinno thókille, oinno lain loi hotá hoiyé, étalla onorár muúntu nái hotágan tulí dórir, onorá fúno, fore zaiyóre aññí nize yó kessú hotá hoiyúm, age onorá Abu Majed sábor hotágan fúni félo. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kolotai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái bála asó buli ere. Yiántu satellite or photo ekkán loi Burmese leká loi ziyán hóbor ekkán tullíye, ziyán icára diyé. Yar agottí aññí onoráre hoilam de asé, militari hókumote Arkanor maze kuwot ókkol zomar, Maung hoóde diya íbar maze, fanir lain óite, háwai lain óite, zominir lain óite, taráttu militarittú zendilla takot ókkol asé, yahá tok ke Yengú tin bout bainni. Mani, dufa zan sudda ainné. Tóile kuwot ókkol zurar. Házar házar militari ókkol ainné. Arkanore mariyóre sai banai félaibo buli militari ókkolor midiyat uçí edde onora fúnor. Óde óde héndilla ítara mara cúru goijjé sóiye. Mara cúru goijjé. Goto hailla fori onora fúnno Kiyong Nimore mariyóre zali diyé. Te aijja ére lekédde, yián mai lekédde, satellite mai foto yó diyé. Onora gúliyóre sai faribá. Ére lekédde, Arkanor Kyaukto hoódde, Kyaukto cóor ziyánor maze manúic beci táke. Manúic ziyánor maze beci táke, Kyaukto, zeçé de asé, manúic ókkol furaiya asé, bazare azare manúic de asé, mani furaiya haittiya manúic asé. Héçe militari hókumote hawai hamla goijjé, bom maijjé, hawai hamla gorí añgor. Tarik óilde 11 tarik Januari 2025, aijjar tarik, buijjó né mor báiyain? Te nice tu lekédde Januarir 11 tarik 2025 din. Mani militari hókumote Kyaukto hoódde cóor yíanor maze, Yakkoi hoódde, Yakkoi ókkolor maze, bazaror maze, zeçé manúic ókkol beci táke, endilla endilla zagar maze, hoódde endilla atalif atalif bom ókkol mara dóijje. Bom maijjé de eçé binna 9 baze de hétunor maze ebbar maijjé, 9 bazi 10 minitor maze ebbar maijjé, 9 bazi 15 minitor maze ebbar maijjé, endilla tinbar hamla goijjé bóle. Tinbar maze 15 wa bom maijjé añgor. 15 wa bom maijjé de eçé de asé, hoóde maincór, hoóde bekusuri maincór, hoóde, duan wagaira zoli giyé goi. Endilla rastar maze aha za gorédde manúic ókkol de asé, endilla moijjé kessú, moijjé kessú, ya goijjé, duk faiyé. En hoiyóre eçé likké de. Hálake eçé zendilla lage Mogor midiyattu iín hono bekkín sóiyi no. Ehón onora añára bekkúne zani Arkanor maze eçé pablik Mog nái. Ítara dres bodoli félaiye dhore, militari dhore, hawai hamla gorédde. Buijjó né? Ar to ARSA marer. Te ítara dres bodoli félaiye. Militari dres nái ítarattú, Mog bagi dres nái ítara, ende sivil dres loi gure de. Buijjó né? Tóile militari ókkole iín sai sai ere maijjé. Iín hono pablik no, hono kiccú no. Iín Mog bagi ókkolor gáñthi, héçe sai sai maijjé de. Buijjó né? Ítara satellite ttu sai ere engori marer, bom marer, hawai. Onora hoi faro. Hawai zan doi din hamla gore. Ítara ende mon maniyóre atalif atalif no mare. Ítara location loi sai ere mare de. Te Mog bagiye duniyar zara thíki hoór, hoóde iín pablik manúic, pablik manúicor duan, pablik manúicor gór, hoóde nuksan gorí félaiye, kessú manúic mori giyé goi, kessú dheña goijjé, maincór de asé gór bari nuksan gorí félaiye, duan duan báñgi félaiye. Te yián óiye de bari cótkara cót misá hotá. Iín hono pablikor no. Iín Mog bagi ókkolor gáñthi maijjé de. Te duniyare endilla buzá foredde, yián hono, iín hono siyasot, siyasot, buijjó né? Hálake maijjé de iín location loiyóre, tarar adda sai saiyóre. Hono añáre hono zanai de no. Añí iínor andaz buziyóre hoóidde. Buijjó né? Hawai hamla gore de iín uottú ítara location loi saiyóre mare de. Maincór adda no mare. Toi mare de héçe Atar maze de, endilla motor za foriyóre manúic more de, endilla táibo de. Maincór thalar maze maijjé hoddin bilkul misá hotá. Buijjó né? Hín duniyai yó zane hoi fare. Te tola hoóidde, fura Rohingya koumore hoóidde, Mog bagi ókkole ehón dres uddá bodoli félaiye. Sivil dres loi ítara aha za gore de. Mongdong maze ARSA mariyóre fúrai diye, hokkán gari deikké to né? Ek masala mala loi ere zadde hoóde ki bazar kini aiyé de, hoóde, eta pitu ókkolore hoóde, giya, Bengali ókkolore hoóde, atiya tonzim ókkole maijjé de. Hín hono aiyé de no, hoóde bazar kini aiyé de no, hín bekkún Rohingyar mal. Rohingyar mal, Rohingya dai óide hínor mal de asé, ítara dhahaiti gorí loi zargói de, gari loi zargói de. Hín sivil dres no óileyo hín óde Mog bagi. Hínore maijjé de, ARSA saiyóre maijjé de. Ende pablik maincóre maijjé de no. Yíanore ítara Mog bagi ki hoiyé, hoóde pablik mari félaiye de. Hono pablik no, hono kiccú no. Hono aiyé de no, hono kiccú no. Hín óde Mog bagi. Hín mal óde hono kini aner de no, hín bekkún Rohingyar mal. Te iín ki añára onora no buzidde né? Fura duniyai zane. Mogor midiyattu uçé de iín cótkara cót, misá hotá lege de ítara zane. Hoóde iín zane. Yían tok aró midiyar uddá ítara kini félaiye Mog bagi ókkole. Ítarar hát beci lamba gorí félaiye. Fura duniyai hoi faijje ehón, buijjó né? Te añára Rohingya kiyólla no buzir? Fura duniyai zani faijje de Mog bagi dhahait ókkol, terrorist ókkol. Ítarar Mog bagir erada, Mog bagir moksod, Mog bagir de asé, muúmikká tarar plan program ki duniyai ehón hoi faijje de né, hoi faijje de né? Buijjó né? Te tola hoóidde, militari ókkole yá cúru goijjé só. Kiyong Nimottu maijjé 2 din age, Kalyanpur, aijja de asé, Kyaukto maze maijjé. Tinbar hamla, tinbar hamla maze 15 wa bom maijjé añgor. Ere asé ki? Tóile endilla hár zaga zaga maribo militari ókkole. Hoi, militari ókkole kele gorí diye, elan gorí diye. Zara hóbor hóbor só, onora fúinno dóibo. Direct Naypyidaw-ttu Min Aung Hlaing-or order. Arkanor maze tuáñra zomin no rakíba de zali félo. Endilla order diye de yar age, zendilla Rohingyare genocide goríbolla buli Min Aung Hlaing-e order dil. Buijjó né? Endilla order diye de ya. Eto din mane order no de, ya order diye de. Arkanor maze maribálla. Hóbor hóbori sóo de tará hoi re military hókumotor media-ttu ki uçer. Telegram media-ttu ki uçer, onora zara Burmese hoi zano, onora hoi fariba. English Finglish no. English añárar decor hókumotor fonná no. Borma fonná, Burmese, hás gorí Burmese maze ki leker, military ókkole, Moge ki leker, ítara ki hoór, ín fonná buzá foré de añárar. English or ki zana foré, añárar to America, Europe or zana foré. Hotá buijjó né? Añárar ducmon zin, ítara ki hoór, ítara plan kuran ki, ín buzíte tarar fonná buzá foré de añárar to. Tarar zuban buzá foré de. Añárar to English za foré de no. America za foré de no. Añára America loi lorai gorí de no. Arkan loi lorai gorí de. Arkanor hókumot, Borma, Mog, zine ehón dahati gorer, ínor plan añárar to buzá foré de. Ínor plan buzíte, ítara zuban, ítara fonná añárar to buzá foré de. Buijjó né? English no. Etolla hoóidde military hókumotor media-ttu, hás gorí Telegram-ottu ki ki leker military hókumote ín só. Ya mara cúru óiye Arkanor zomin meçi de no raibó. Buijjó né? Ó Rohingya ókkol, aijjó de añára golti no gorí. Golti no gorí. Mog ó añárar ducmon, Borma ó añárar ducmon, añárare honikka kessú no dibo. Mog aibar loiyóre añárattú hórkot gora foribó. Rohingya koumottú hórkot gora foribó. En no, añára military fokko óiyore mari na ítare. Mogor fokko óiyore military mari na, military fokko óiyore Mogore mari na, en no. Añárar muntu ducmon, duno ducmon. Zare fai tare mara foribó. Añárattú hórkot gorí dahá foribó. Arkanor zomin ebba no maille, mahdiyat dóri boile dahá foribó. Allah hefazot goribo beggúnore. Okkore jomat ziba aijja foijjonto Arkanor zomin maze tigiri onora dekór. Ítarattú lorai gora no fore. Boi táile to bout beci. Mog barbar gura gura fuaindor zubanor moidde ógiye goi de, ei ARSA. Ei RSA hoiyóre, ARSA hoiyóre tara to hoó de fúnor. Buijjó né? Ehón duniyai to zani félaiye de, ARSA hoó de tonzim íba Arkanor zomin accíl, asé yó, bumikka táibo. Eddure kafi, eddure kafi, mara no fore, lorai gora no fore. Buijjó né? Táka foré de, añárattú ki táka foré de, Allar modot loi, buijjó né? Yá óile ekkán buzíbolla kucíc goró. Ehón óile buzíbolla kucíc goró. Íba añáralla bóli geisó. Íballa añáralla bóli, Rohingyalla bóli sunari mouka. Golden wak, golden time. Íba mouka ar bar no aibó. Ar bar aite yá mujjé diya tuáñra dobol mara foribó. Tar baade yó mouka íba no aibó. Íba Allar diya niyamot, bazi ókkol Allar niyamotore kodor goríyore. Allar nobi hoóide torikar uore aiyóre ham goró, juddo jihad goró. Hókolla bóli loró. Incállah, biiznillah, Allaye añárar hók dilaibó. Honikka añárar no dibo, añárattú mari añárattú hóndiyore lowa foribó. Azadi hódiyan hóra magi no fa. Dec hódiyan hóra magi no fa, tiañ foicá faiba de. Añárattú nizottú hóndiyore lowa foribó. Yiánor uore ekin biccác gorí. Allah adde Allar nobi hoóide torikar uore aiyóre, ókkore jomalore letthoi gorí. Zare Allaye zeddur toufik diye, zubane, male, jane, hók adai gorí, Allar modore Allahu Akbar hoi tarar maze sáth do. Allah yián añárare kamiyab goráibo, incállah, biiznillah. Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí beca beci cúkuriya, murubbi Abu Majid sábore yó, baade yó añár murubbi ókkol, añár bái boináin, onorare yó beca beci cúkuriya. Hás gorí Arkanolla bába sinta gorí, koumor hóbor héen gorí fúnodde, Arkanor hóbor ói fúnodde, Allah bóli dilottú cúkuriya gorá zar. Tóile añí foóila cúrur mazé hoilam de, Arkan endilla gorí félaibo, mani fura añára gorí félaibo, zendilla 2017 mazé goijjíl Ruáingare loi. Tal híba yá Mog loi goríbo. Yá kiyá Mogor bis morer. Moge ekdin tali maijjíl noni, añára Ruáingar de tomar 2012 mazé jenosaid gorér militariye, tará tali maijjíl. Yala añára tali maijjúm. Añára yá tali maijjúm. Añárattú yá kúci lager. Hétolla onorare añí aijjar kúcir hóbor, kessú kúcir hóbor héen ki de. Ítara elan gorí de, Moge, bolod guru Moge. Ítara elan gorí de bóle, 14wán tounore tará kobza gorí félaiye, 14wán tounor mazé hókumot goríbo bóle. Héçe Cok toye tará kobza goijjé noni. Cok Nimaye tará kobza goijjé noni. Híin mazé kiyólla ure ure bom marer ela, e tará sómito. Hí haré hoóidde, ze tará añára Ruáingar ATV namor hodún manúic, añí galali gorí nohoóir. Hé tará Moge dec loi dibo hoóide, Moge, incállah decor mazé 2025 mazé hókumot goríbo héen ki de, incállah hoóide, incállah hodin Islam dórmolla asé de. Añárar kessú lidar kóla de manúic híine hoóde, incállah 2025 mazé Arkan Armi hoóde hókumot goríbo Arkanor mazé. Hókumot goittó hoó tuáñrar bafore. Hókumot, Arkanor mazé hókumot gorón sóos hotá noó. Añára Islam dórmo manoiya zennó añárar bútottún uggúa tonzim uiththé Freedom Fighter Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA. Híbaye hoói fare, héndilla dec hoóde yián hárailé nofaré de yián. Añára ki saiyí dé? Decór azazi, añárar hók zeddúr héddúr saiyí dé añára, añára yíaiyó yián saidde. Decóttu dec karí loitia, ekkán dec fana fana ekkán dec thík de félaibo néki? Min Aung Hlaing nize baze hókum gorí diyé dé. Arkan fura de félo. Sák gorí fura de félo. Zetó din foijjonto ekzon ziyata Mok asé, héto din foijjonto maro. Cúru goijjé né? Foór din, yáni 8 tarík bade 9 taríkor din, Congimar mazé maijjé. 700-or uore gór fura de félaiye engori. Ín Mogor midiyar hotá hoódde, Ruáingar midiya no. Tarfore aziya 11 tarík giyói de, háile no mare 10 taríkor din. Aziya 11 taríkor din Coktor mazé mari diyé. Dhoóñr dhoóñr bazaror mazé, market, thoónor mazé maijjé dé. Coktor héen goilé añárattún hoilla fure, añárar ekkán bicí adorja thoón híyan. Coktor mazé mari aziya ín goijjé dé, 15wa bou maijjé goilé raikké ki soógoi. Tóile Mogor torfóttu hotá híin hoódde yá añárattú kettara lagedde. Yá agede añára Ruáingare zulum goijjíl, tará tali maijjíl. Yá kiyá tará añáráre mare, añáráre junisaid gorér hókumote, yá kiyólla hoór? Ó Ruáingar murubbi ókkol, ektivist ókkol, Mog bagir acá nogoijjó, taráre zetodin militeri mare, ARSA nizam mari tákibo. ARSA-ye baade ekká militeri-ye nizam mari fán lagile ARSA-r bainde cúru goríbo. Dekó toi, onde dui din óiye ARSA-r baindor hóbor neile no, edde marer de yián. Keéngorí maribó, tará feth fura faniye. Ze thoóno saiba soiyala ek kutúri cúru goijjé dé. Mondu buzi no maribá en no hoiyó. Mondu buzi dom bóli, rati dom bóli, ze honó thoónor mazé. Hétara añárar murubbi báiye hoiyé, onora fúinno. Hín pereng loiré héle hétara tará mare de hín kemera loiré sai. Hoddúror mazé tarár héstan asé, honnán mara foribó de. Híyot zai mare goi de. Tóile añára eén no, añára yó tarár Mogor fúañti fúañti eén no tháijjum de. Ó tará pablikor héçe mare de falla belkul gollot. Hétara héen bekufó noó de, pablikor héçe zai maribó bóli. Mog terrorist inor héstan ziyót asé, híyot zaiyóre tará mare de. Tóile tará Moge yó hotá uán ki hoi farer, añárar pablik marer ki hoi farer en goilé, tará de asé ehón háñs kúli félaiyé. ARSA loi lorai goillé yó háñs kúllar mazé, ARSA maille hoó de añárar pablik maijjé de. Kuñir mora, mora, mora to. Ya militeri maille añárar pablik maijjé de, tará háñs kúli félaiyé. Ki maiyafuain, ki murotfuain. Arkanor mazé zennín tará Mog terrorist AA nam diyóre ehón Arkanor bútore asé. Íne de asé aziya muthé murotfuain, juwanfuain, burá manúic, armi de noó. Femili só. Dudór fuain uddúa asé hoódde bukor mazé, hañi feçá feçá fiçót baní lodúa. Héndilla gorí tará lorai gorédde. Ze lorai añáráttu gorá foittó eriya. Tará ela lorai gorédde, beça, beçi, fuain, burá, gurá, beggún héçe jehádot tarár lorait. Fuain uddúa hámille maiyafuain ó asé. Fuain biyat diyé faárot. Fuain biyai fiçót lodde, fiçót loi lorai gorér tará. Toi moille ki hoó? Hoóde añárar pablikore mari félaiyé hoóde militeri, yáto ARSA, RSO, ARA. Iín kessú noó, iín maredde tarár sóiyi sóiyi tarár armire. Ó báiyain, yián ekká de añárálla kúcir hóbor, kúcir hotá kiyólla goilé ekkala añára handilam de tará háñccil. Añárar hotá moggo bosón asé wa. Fañçáre zograle fañçe háñcile hoó, tolla eddin asé. Yá yó, añáráre goijjíl de yála tará háñccil de wa, mingolo kola hoil de. Yá kiyá morer bis. Yá añáráttu kúci lager, añára tali mari. Kessú thaim báiyain murubbi ókkol, kessú thaim entezar goró, incáalla añárar mamela hom thaimor bútore hól ói aibó. Acá gorór modde onoráre Arkanor babote yiánnán buzí faijjóm. Ehón añárar mamela hól ói aibó hoódde kiyólla soó. Bangladecór muhájir kemp zennán Thénghalí kemp 19 asé, yiánor mazé giyói de raitta uggúa waz sára diyé. Uására dibálla Mendeng tará zaga nal goijjé dé héçe 50,000ttú 60,000 thiañ hóros óiye yián goddé, tará ekkán cúndoijja zaga nal goijjé, nal gorí tará híyanor mazé uására diyé. Giyói dé raitta Nuwáttu cúru gorí tará uásor mazé bicí cúndor boyan goijjé, onoráre aññí hotá híin nofúnaiyúm, hotáre tará zetará bídibi goijjé, étara héddur sáf gorí gorí di nofaré hísafe, abasóre nofúnai, aññí toó ekkána gorí dhákottu diyé dé bídibi híin na. Fotó dahái diriya. Tóile iín dase tará Mendeng gorí cúndor gorí boyan goijjé dé ki? Tará boyan goijjé dé, mane añára Ruáingga eddúr durbol noó. Añára cíyalor ekkán dhoraiyúm, añára bák. Naré zogói, toiyar zogói jehádolla. Bicí kúci laiggé abasún fúni, bídibi gán sai. Endilla cót cót báiyain mili uggúa uggúa uására do. Añárar Arkanor mazé añára uására ditam. Endilla uására dile hotá híin boyan goró, bicí kúcir hotá. Zehétu zok nozok, zo nozo, ohón zo, sárme zo, añárattún din Islam basai rakíto moncá tákile añárattún jehádor boyan hámaka raká foribó ze honó mitingor mazé. Añára zodi ke ze honó mitingor mazé jehádor boyan rakí nofarí dé hoilé, añárar Islam añárar bútottún sáf gorí neli zaibói. Islam dórmor mazé jehád gorá age. Bicí kúcir hotá báiyain yiáno. Bangladecór kemor mazé ze 800-1000 bái miliyóre ekkán Mendeng gorí 20, 50, 60,000 thiañ hóros gorí, kessú alem ókkol, Bangladecór alem óite ar añárar Ruáinggar alem ókkol óite dola goríyóre tará kessú uásárar mazé kessú jehádolla boyan goijjé dé yíanolla bóli dilottún cúkuriya goijjí. Ar beca beci salam onorálla, Allaye onoráre cánti nazil gorouk. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, onorá aziyar hotá, añár hotágun fúni acá gorídde kessú hotá buzí faijjó. Arkanor hálot hondilla óibo dé, ar Ruáinggar biyasana hondilla ódde, incáalla bicí cúndor, Ruáinggar hálot bicí cúndor ói zar. Ar Arkanor mazé de Mogore fúrai félaibo, zendilla hoiyé, military Min Aung Hlaing or hókum en hoilé hámaka yián taráttu mani za forer, fúrai de félaibo. Aste aste aijja diyan óiye, cók ni modde cók to diyanor mazé, 3 dinor mazé sar moto onimikká mari mari zabo deriya. Acá gorí de onora añár hotá aijja buzí faijjó, añár hotá eddur mazé fúrai dir. Añár hóbor sóiya ar fúnaiya onora beggúnore dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.